Pueblo di Aruba, como minister, cu ta nifica sirbidor di pueblo, mi kier desea un y tur feliz dianan di Pasco. Nos ta acercando e gran fiesta di Pasco, unda nos ta recorda e nacemento di Jesus, cu pa nos cristiannan nos ta bisa cu Dios a bira hende den un baby cu a nace, cu nos ta recorda den un pesebre, y esey tin asina hopi nificado, cu Dios a scoge no pa nace den un palacio cu tur luho, sino den un pesebre meimei di wardadornan. P'esey e dianan aki di Pasco nos ta recorda cu no ta placa ni poder ta esey Dios ta manifesta su mes, sino den humildad, hunto cu esnan mas rechasa. Y den e dianan aki ta e momento pa nos corda riba tur esnan cu ta den necesidad. Haci un bon obra, manifesta asina ki cu bo ta cuida pa bo prohimo, manera Jesus a siña nos. Y mi ta desea e dianan aki di Pasco pa den tur hogar lo por reina e paz. E palabra Pasco ta inclui paz, cu por tin harmonia y amor den tur nos hogarnan. Y p'esey ora nos bisa Bon Pasco, nos ke men paz den tur casnan, den tur famianan akinan na Aruba. Y ta un momento tambe cu nos ta acerca e fin di aña y nos ta wak bek. Y como Minister di Enseñansa, Ciencia y Desaroyo Sostenibel, mi ke gradici tur e maestronan pa nan aporte, pa nan trabou, pa nan servicio na nos muchanan. Mi ke gradici tur mayornan cu tambe e educacion, nan ta educadornan, educacion ta cuminsa na cas, pa tur nan sacrificio cu nan ta haci pa nan yiunan. Mi ke gradici tur nos muchanan tambe, pasobra nos muchanan ta nan ta central den nos enseñansa. Y nos ta wak bek cu sintimentonan mixto loke a pasa cu dos mucha, Eugène y Rishandro, cu a shock henter nos comunidad. Y p'esey laga nos e momento ey di tristesa bira un momento tambe cu nos ta bisa nos kier cambia e rumbo cu nos ta den. Nos kier crea un pais cu ta mas respetuoso pa loke ta derechonan di mucha. Y p'esey pa e aña benidero cu ta den porta, 2018, ta bay ta un aña di cambio y di retonan grandi tambe pa nos sistema di enseñansa. Nos a anuncia diferente proyectonan y mi ta spera di conta cu e colaboracion di tur maestro manera nan ta haci tur e añanan anterior, tur nos mayornan, tur nos muchanan, henter nos comunidad pa carga e rumbo nobo aki cu nos sistema di enseñansa ta bay drenta. Unda cu nos ta bay ta mucho mas respetuoso cu derechonan di mucha, unda nos ta bay ta na altura di e cambionan mundial, esta cu digitalisacion ta bay drenta enseñansa, unda nos ta bay en berdad refleha e sociedad multilingual cu nos ta biba den y p'esey nos ta bay cuminsa cu e scolnan multilingual. Nos por ta orguyoso como pueblo, como Arubiano, no solamente di nos idioma Papiamento, y p'esey nos ta bay e aña 2018 ta bay bira e aña di Papiamento. No solamente esey ta nos orguyo, di nos identidad, di nos cultura, sino tambe hecho cu nos Arubianonan ta papia cuatro idioma. Nos ta switch di un idioma pa otro. Y cualkier Arubiano cu a bishita un pais di exterior, nan ta admira e capacidad cu nos tin. Awel e cuatro idiomanan ey ta bay ta presente den nos sistema di enseñansa cu e scol multilingual. Pueblo di Aruba, nos por ta orguyoso di loke nos ta. Y p'esey cu e orguyo aki nos ta bay sigui planta e semia di dignidad den nos enseñansa y riba e pida baranca aki. Mi ta desea henter pueblo di Aruba un feliz aña 2018, cu bendicion di nos Creador sigui drama riba cada un di nos.